Baishapa, Yaneyarata Venerobanza. ¿Qué tal amigos? ¿Cómo están? Que Dios les bendiga. Continuando con verbos regulares, hoy les traigo la segunda conjugación, las jareales. Quiero que me atiendan. Ñeteba hekoyoyaba mokoinha ñemosunsu jareaba. Significa verbos regulares de la segunda conjugación que se llaman jareales. Concepto: umi iñe pu iñambue uva oñemosunsumbo ha oipuruba aba ha papu ramoñe eku mboubeguaba. ¿Qué son las conjugaciones jareales? Son aquellas cuyas raíces, núcleos, permanecen invariables al ser conjugados con respecto del modelo original. Vamos a mirar las partículas. ¿Dónde hay la diferencia? En la primera persona, she, se le agrega G, la letra G. La tercera del singular, que sería en jae, ahí también se le agrega la G. Y en el último plural, jaecuera, se le agrega la G. Entonces las partículas prefijas son ja, re, jo, ya, ña, ro, pe, jo. Tres cambios hay. Primera persona, tercera del singular y tercera del plural. Tenbiaishara, ejemplo, ñeteba. El primer verbo que tenemos es a. A significa caer. Tenemos ya las partículas prefijas, ñeku, que les puse en un color diferente para poder identificar mejor. Y solamente se le agrega el verbo. En este caso, el puso y la a. She, ha, a, de, re, a, ja, e, jo, a, ñande, ya, a. ¿Por qué ya acá? Porque el verbo es oral, ya, a. Ore, ro, a, pe, pe, a, ja, e, cuera, jo, a. La traducción sería: yo caigo, tú caes, él cae, nosotros caemos, vosotros caéis, ellos caen. El segundo verbo, u es comer, lleva puso y la letra u. Acá tenemos las partículas prefijas y se le agrega el verbo. She, ha, u, de, re, u, ja, e, jo, u, ñande, ya, u, ore, ro, u, pe, pu, jaecuera, jou. La traducción sería: yo como, tú comes, él come, nosotros comemos, vosotros coméis, ellos comen. El tercer verbo es partícula u, que significa beber, beber. Las partículas prefijas y se le agrega el verbo. Se, ha, de, re, ja, e, jo, ñande, ya, orero, pe, ja, e, cuera, jo, La traducción sería: yo bebo, tú bebes, él bebe, nosotros bebemos, vosotros bebéis, ellos beben. El último y cuarto, uta, tiene puso, y la ta, uta, que es nadar. Las partículas prefijas y se le agrega el verbo. Se, jalta, de, reuta, ja, e, o, jolta, ñande, yauta, ore, routa, pe, peuta, ja, e, cuera, jolta. La traducción sería: yo nado, tú nadas, él nada, nosotros nadamos, vosotros nadáis, ellos nadan. Así entonces tuvimos nuestras conjugaciones jareales. Peishon majehu ame combo epu. Ya yo ya bebé.